Udah. Ucapkan selamat berpisah dan terima Tata kasih suka atas naik perjalanan pesawat. Anda bersama Garuda Indonesia. Mau jadi supirnya pesawat. Iya. Itu namanya pilot. Benar mau jadi pilot. Mau jadi pilot ini ya ini. Nanti pesawat. Nanti pesawat. Nanti mama dulu. Nanti kakak. Loh, nanti pencet. Apa nih dipencet? Bukan ini. Nanti pencet. Tombol. Tombol. Terus mama duduk di pesawat Iya. sama papa. Sama papa. Sama siapa lagi? Sama Kakak. sama tata. Tata siapa aja? Saya sama Elsa. Kakak Amel? Gitu deh. Coba lihat. Lihat mama dulu. Kan oleh-oleh dari Malang kok batuk sih? Ini keringetan. AC nyalain. Tunggu. Mama ganti baju dulu habis nge-gym. Wait, okay, wait. Oke? Deal? Iya. Seperti biasa kalau jam segini malah matanya seger banget. Tadi seharian tidur, makan. Masih jet lag. Aman. Aman. Jalan-jalan ke Banyuwangi, perginya naik mobil, jalannya lelet. Kalau mau badan tetap wangi, jangan lupa mandinya pakai sabun dari Scarlett. Nih kayak aku. Tuh kan, aku suka sekali wangi sabunmu Scarlett. Terima kasih.